Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua tus hauv YouTube no. Kuv yog Iab Lauj lossis yog niam Muaj Zoo Li, kuv zoo siab tau los ntsib koj hnub no dua. Kuv los hnub no no ces yog kuv xav los qhia peb ib vib thi uas pab rau peb cov niam tsev xws li koj muaj teeb meem li no, koj lub ntsej muag nws muaj kab laus kab txoom lossis muaj cov wrinkle rov qab tawm tuaj no ces yog koj xav kom koj cov wrinkle no nws maj mam caas loos lossis kom nws maj mam ploj mus, thiab yog koj xav kom koj cov skin nws tshiab thiab dawb tuaj no ces siv vib thi li qhov kuv qhia no na, ok. Kuv siv potato lossis qos yaj ywm thiab qe xwb na, kuv siv ob yam no xwb. Ob yam no no ces cov niam tsev uas muaj me nyuam no ces hauv peb tej vaj tsev peb yeej muaj no, ok. Nrhiav tau yooj yooj yim xwb, nrhiav tsis nyuaj. Tej khoom no nws yog ib qho pheej pheej yig thiab yog khoom tham ma xaj xwb. Kuv los yeej siv ib yam nkaus li ntawd thiab na, ok. Yog koj siv li no coj los mej rau koj lub ntsej muag no ces nws rov qab ua rau koj cov wrinkle pawv thiab nws ua rau koj rov qab zoo li yus hluas hluas rov qab tuaj, because ua rau yus lub ntsej muag nws nruj nruj rov qab tuaj no, ok. Ces peb mus saib ua ke tias kuv yuav ua li cas thiab yuav npaj dab tsi thiab yuav ua dab tsi na, ok. Potato lossis qos yaj ywm nws tseem pab tau rau koj cov ntshav ntawm koj lub ntsej muag kom nws khiav zoo thiab nws tseem pab rau koj lub ntsej muag kom nws dawb tshiab rov qab tuaj no, ok. Kom nws tshiab tshiab mos mos rov qab tuaj zoo li thaum koj hnub nyoog tseem hluas thiab nws tseem pab rau koj cov qhov plaub ntawm koj lub ntsej muag kom nws rov qab me no, ok. Nws yog ib yam uas zoo thiab pab tau rau koj cov tawv nqaij zoo kawg li. Potato no ces thaum koj muab tev tau lawm na, ok, yog koj muab tev tau li qhov koj pom no no ces koj muab nws coj mus ntxuav kom huv huv na. Ntxuav kom huv huv tag ces koj npaj ib daim zoo li daim no. Koj npaj daim zoo li daim no es koj muab nws coj los hov na, ok. Yog koj tsis muaj daim zoo li no no los koj muab nws tsoo tsoo lossis ua li cas los tau, ua kom tau cov kua tawm los xwb mas, ok. Cov no ces yog cov uas zom tau lawm yom, zom tau lawm. Li qhov koj pom no ces koj siv ib lub choo li no coj los tso kua na, ok. Es coj los cug ua ntej no es tso no kom nws thiaj li tsis txeej mus rau hauv lub tais. No ces kuv siv ob lub qos yaj ywm no, ok, nws thiaj tau kua ntau me ntsis li qhov koj pom no. Thaum tau li no nyob hauv lub tais lawm ces koj cia li 30 nas this kom nws tog tag na es koj mam li los muab hliv pov tseg siv cov uas tog rau hauv lub qab taig xwb na, ok. No ces yog lub qe os. Qe no ces koj siv cov organic los tau, ho kuv xav tias tseem tsis organic los yeej tsis teeb meem li thiab yom. Qe no ces kuv siv lub dawb dawb xwb na, lub daj daj kuv tsis siv na, ok. Qe no ces nws tseem pab tau rau koj cov tawv nqaij kom nws rov qab nruj tuaj, kom koj cov wrinkle nws ploj mus, kom koj txhob muaj wrinkle lawm thiab, lossis koj cov kab txoom na yom, kom koj txhob muaj kab txoom lawm thiab uas nws pab tau rau koj lub ntsej muag kom nws rov qab nruj nruj zoo li thaum koj hluas hluas na, koj lub ntsej muag nws tseem ua baby, rov qab ua baby zoo li thaum koj tseem hluas. Kuv siv ob diav xwb na, ok, qe na. Ho cov koj pom no ces yog qos yaj ywm, cov no yog cov txab lossis cov no yog cov uas tog rau hauv nws lub qab taig lawm na, ok. Tau koj pom kuv muab kaus kaus li no thiab uas kuv pheej muab nws do mus do los li no mas vim rau qhov tias nws khov lossis nws khov lawm ces nws tawv tawv rau hauv lub qab taig lawm yom, ces kuv thiaj li pheej muab nws do li no. Koj daus ces koj daus ob diav xwb na, ib yam ob diav xwb yom. Ces yog koj lub ntsej muag uas muaj muaj roj no ces koj siv qe thiab qos yaj ywm lossis potato xwb. Ho yog hais tias koj lub ntsej muag qhuav qhuav no ces koj siv qe thiab potato thiab ces koj siv uas roj maj phaub na, ok. Koj muab roj maj phaub coj los xyaw lossis honey yom, yog koj tsis muaj roj maj phaub no ces koj muab honey los tau na, ok. Roj maj phaub no ces koj daus ib yam ob diav xwb na. Ho yog koj tsis muaj roj maj phaub ces koj muab honey ces koj daus honey los koj yeej daus ob diav ib yam xwb thiab yom. Ces nws pab rau koj cov tawv nqaij uas qhuav qhuav no kom nws tsis txhob qhuav qhuav, kom nws noo noo rov qab tuaj. Thaum zoo li no lawm ces koj muab do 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 lossis koj muab tov kom nws zoo na, ok, kom nws sib tov kom tag li qhov koj pom no. Thaum zoo li no ces nws zoo li cov lotion uas yus pleev tes lawm xwb. Kuv yuav muab kuv pog coj los pleev rau nej saib na, ok. No yog kuv twb pleev ib lwm rau kuv pog lub ntsej muag lawm. No yog pleev tom thib ob lawm na. Koj pleev no ces koj yuav tau pleev kom ib nyuag tuab me ntsis rau koj lub ntsej muag. Thaum koj pleev tag lawm no ces koj muab cia kom qhuav. Thaum nws qhuav lawm lauj no ces koj coj mus ntxuav tawm los xwb no, ok. Ces no yog uas kuv pog twb mus ntxuav muag los lawm na, ces koj yuav pom tau tias kuv pog lub ntsej muag sab xis nws tshiab dua, thiab nws ib nyuag nruj me me na, ok. Nws yuav tsis different deb deb tab sis nws txawv me me lawm na. Ntawm kuv pog lub hauv pliaj no koj ntsia zoo zoo qhov kuv kov no ces nws yuav tsis muaj wrinkle lawm. Ho qhov kuv kov no ces tseem muaj thiab no, ok. Ho ntawm kuv pog ob lub qab qhov muag li qhov koj pom no ces nws yeej sib txawv me me no, ok. Ua thawj thawj zaug xwb ces pom li no ces yeej yog pom phom zoo kawg nkaus li no, ok. Yog koj nyiam thiab no ces coj mus sim ua. Ib vij no koj ua li ob peb zaug no, ok. Ces nws yeej qhov zoo kawg li. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias koj yuav nyiam thiab yuav pab tau rau koj, vim rau qhov hais tias no ces yog cov phom lab uas tau txais los ntawm lub potato thiab lub qe. Ua thawj thawj zaug rau kuv pog xwb no, ok. Kuv muab kuv pog coj los sim ua rau nej saib, es coj mus kawm ua seb koj ho puas nyiam thiab. Ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nqis uas los saib kuv qhov video no, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Koj sim mus ua seb koj ho puas nyiam thiab. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias yuav pab tau rau koj. Ua tsaug.